Başkalarga da очередь бербейли, birden ырдагыларны жигиттер. Birden. Anda tandаңыз оригиналдан ырдап же пародиясынан mı? Оригиналын угуп эле жүрөбүз эми, пародиясын укпайлы. Болду. Sizin аябай хит болгон убагындарыңыз, мен өзүм жаш болсам дагы бирок ушул ырды да азырга чейин угуп жүрөм. Эркинай деген ырыңызды. Жаныбек Актокуров агабыз ошого пародия кылып жазган экен. Өзүнүн заманыбыздын залкат пародисти. Ошону аткарып берейинби? Ayla joktan ettim ay, akılımdan gettim ay, körüp kalıp senin erkin ay. Çalgan ayttım bolgodun, ayaldarım bolgonun, bilip kaldın sen de erkin ay. Attın nege çoluktun, bilip kaldı koluktun, Callavatka çönüp atkanda. Hey, Batken'deki törönüp, talasları bölünüp, hoştavusun olup kalganda. Talasları törönüp, Batken'deki bölünüp, hoştavusun olup kalganda. Ettim ay, men Bişkek'e kettim ay, 3 balam var menin erkin ay. Erkek üyden çıkkanda, jetik adam baskanda, boydok olup bilsen erkin ay. Attın nege çoluktun, sen başımdı oruttun, bekbor büyük kolu atkanda. Hey, kemindeki örmelip, tokmoktağı görmölüp, çüydeki sürmüşüp kalganda. Kemindeki hörmelip, tokmoktağı görmölüp, çüydeki sürmüşüp kalganda. Desi erkin ayına öz sizge жооп kılıptır. Erkin ay dep tuzdudun, köp kızdardı kozgodun, kızdarga sen takır toy bodun. Hiç kanday kol çağlar yok menden. Men жазганым эсте, мен жаман көрүп калбам. Жок. Жанек, мен жанегим муну далай уккамда мен концертин ырдап жүрчү. Жакшы, азаматсың, жакшы. Молодец.